Ҫыхӑну отраслӗнче ӗҫлекенсене радио кунӗпе паян информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Валентина Андреева та саламларӗ. Ӗҫре палӑрнисене Хисеп хучӗсемпе тата Тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗ. Паянхи пурнӑҫра ҫыхӑну тытӑмӗсӗр пурӑнма май ҫук. Пурин те тенӗ пекех кӗсье телефонӗ пур. Компьютер пулӑшӑвӗпе ватти те, вӗтти те усӑ курать. Виртуаллӑ уҫлӑхра ларакансем нумайлансах пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах радио, телевидени кӑларӑмӗсене килӗштерекенсем те сахал мар. 119 ҫул каялла паллӑ вырӑс физикӗ Александр Попов хӑй шутласа кӑларнӑ радиоприемникпа тӗнчене паллаштарнӑ. Ҫавӑнтанпа халӑх радиоҫыхӑнупа анлӑ усӑ курать. Ӑна килте те, ҫӑмӑл автомашина ҫинче те итлеҫҫӗ. Радиора ӗҫлекенсем кашни кун халӑха чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем ҫинчен чи малтан пӗлтерме тӑрӑшаҫҫӗ. 5 ҫул каялла хута кайнӑ Наци радиовӗпе пӗлтӗр уҫӑлнӑ Тӑван радио ҫак ырӑ йӑласене сыхласа хӑварассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗ пысӑках мар. Апла пулин те журналистсем чи ҫивӗч те пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халӑха вӑхӑтра паллаштараҫҫӗ. Мӗнпур пулӑма чун витӗр кӑларса уҫҫӑн ҫыраҫҫӗ. Радио итлекенсене ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӑларӑмсемпе савӑнтараҫҫӗ. Эпир радиора ӗҫлекен кукамайпа аслашшӗ, мӗншӗн тесессӗн чӑнах та эпир аслӑраххисем те, ҫавӑнпа та ҫак уяв пирӗншӗн ҫемье уявӗ пекех туйӑнать. Малалла та ӗҫлесчӗ, лайӑх кӑларӑмсем хатӗрлесчӗ, итлекенсем пулӑшнипе тесен те тӗрӗсех. Эпир вӗсем валли ӗҫлетпӗр. Пирӗн Чӑваш наци радио ытларах илемлӗ кӑларӑмсем кӑларать. Унта усал-тӗселсем сахалтарах, ытларах ырӑ, чуна хускатакан, ӑшӑ кӑмӑллӑ сӑмах таврашӗ ҫӗкленет. Чӑваш наци радионӗнче ушкӑнра питӗ пултаруллӑ ҫамрӑксем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене пирӗн те аслӑраххисем яланах кӑтартса пыратпӑр. Радио вӑл чӑннипех те килти, ҫемьери сас пулса тӑтӑр. Кашни кун ир-каҫ калаҫакан чуна кирлӗ сасӑ пуласса шансах тӑратпӑр эпир. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлесе пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнисене паян Хисеп хучӗсемпе тата Тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче наци телевиденийӗнче тӑрӑшакан Марийӑпа Андрей Шоклевсем тата наци радиовӗн редакторӗ Алина Герасимова та пулчӗҫ. Алина Васильевна пурнӑҫ тӑршшӗпех ачасемпе ӗҫлет. Ача-пӑча хушшинче хама ҫамрӑкрах туятӑп тет. Вӗсем редактора вӑй-хӑват параҫҫӗ, савӑнӑҫ парнелеҫҫӗ. Хӑй вара пӗчӗкскерсене ыррине усаллинчен, хитрелӗхе илемсӗрлӗхрен уйӑрма вӗрентет. Ачасем ялан ҫӗннине пӗлччӗр тесе чунтан тӑрӑшать. Вӗсен чунӗсем таса, вӗсем ҫутӑ. Ҫавӑнпа вӗсемпе ӗҫлесен ҫын ватӑлмасть. Хамӑр ватӑлсан та сӑнпа, чунпа ватӑлмастпӑр. Ҫавӑнпа ачасемпе ӗҫлеме мана килӗшет. Парне илме яланах кӑмӑллӑ. Ҫавӑн пек пирӗн пӗчӗк ӗҫе ҫавӑн пек пысӑк хак панӑшӑн пирӗн чун савӑнать, малалла ӗҫлеме хавхалантарать. Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче паян пин-пин ҫын тӑрӑшать. Кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Уява пухӑннисем хӑйсене шанса панӑ ӗҫе малашне те чыслӑн пурнӑҫлама, республика пурнӑҫне тӗрӗс те туллин ҫутатма шантарчӗҫ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика.